Mind paluti siis kultuuriliste looduse hüvede teema ettekandjaks. Ja mis asjad need siis täpsemalt on? Need on ilmselt midagi sellist, mida te selle konverentsi päeva lõpupoolel väga vajaksite. Näiteks virgestust looduses jalutades, mõnusat trenni rabas sellist stepaeroobikat tehes või siis vaimset lõdvestust vaadates maastiku ilu õues või maalidelt. Nii et need on hästi tugevalt seotud inimeste kogemustega, need kultuurilised looduse hüved. Ja Elme projekti raames vaatasime siis neid mitme külje pealt. Kui võtta nad nii-öelda suuremateks klassideks kokku, siis rekreatsiooni või virgestus väärtust kajastavad puhkamisvõimalused, jahipidamusvõimalused, orienteerumisspordi tegemine, matkamine, loodusvaatlused ja selline virgestusväärtus või üldiselt headeks puhke ökosüsteemideks peetavad alad siis niimoodi üldistatunult. Siis teise üksusena vaikus ja eraldatus, mis natuke haakub selle Aini tutvustatud müra summutamise kaardiga. Aga eraldatus inimtekkelistest rajatistest ise on ka omaette väärtus. Siis sellised inspiratsiooni ja esteetilist naudingut pakkuvad võimalused. Inimesed käivad looduses fotografeerimas, maalivad loodust ja seda teevad nii siis professionaalsed kunstnikud kui ka harrastuskunstnikud. Eraldi nähtus on kindlasti looduslikud pühapaigad ja sellist spirituaalset kogemust pakuvad looduse elemendid. Ja kultuuriteenusena vaadeldakse ka hariduslikku ja teaduslikku potentsiaali siis, mis erinevatel looduskohtadel on. Ja nüüd veidi sellest vaikuse ja eraldatuse hüvest. Et siin siis selle kaardistamiseks võeti arvesse mitmesugused või kõik inimtekkelised objektid, näiteks talud, teed ja muu taoline. Ning võeti siis arvesse, et kui kaugel vaadeldav koht nendest inimtekkelistest objektidest asub. Ning kui suurt müra nad põhjustavad. Ja selgus siis, et Eestis on üsna raske leida sellist omaette olemise ja hästi eraldatud kohti, et kõige kaugemal asuvad siis inimtekkelistest objektidest laiud. Kõige kaugem koht on siis kõverlaiul, kui soovite kohal minna, et see asub siis 5,5 kilometri kaugusel lähimast inimobjektist või tehnoobjektist. Aga maismaal on see maksimum kaugus 2 kilometrit. Tähendab rohkem kui 2 kilometrit selliseid kohti on ainult soodes ja kõige kaugem on 3,5 kilometrit ja see asub Võllanätsi raba kompleksis. Ja siin kaardil te näete siis ka, et just need soorikad piirkonnad on rohkem eraldatud, nagu Pärnumaa sooderikasala ja Emajõe suursoo oma suurte soode ja metsadega. Siis vaadeldes seda sama teenust
valdade lõikes on näha ka siin, et just need Lääne-Eesti soo, suurte soodega alad seal Tõstamaa ja Nätsi võlla piirkonnas, et seal on leida eraldatumaid paiku, samuti Soomaal ja Lambedjal. Ning sarnane kaart siis asustus üksuste kaupa. Üks spordiala, mis on hästi sõltuv looduse omadustest, ökosüsteemidest ja geoloogilisest kujust, on orienteerumisjooks. Ja selle kaardistamiseks siis kasutasime Eesti Orienteerumisliidu andmestiku, kus neil on määratletud orienteerumiskaartide alad, et kuhu on siis orienteerumiskaarte tehtud viimasel ajal. Või noh, varasemast ajast ka, aga meie kasutasime siis 2015 kuni 2017 selleks, et me enam-vähem saaksime siis võtta need taustaandmed ka ühest ajast, et millised ökosüsteemid seal on valdavad. Ja siis selle teenuse puhul me ei kasutanud seda 10x10 meetrit pikslit, mida mõne teise puhul, vaid 1x1 kilomeetrit ruudustiku, kuna kindlasti see orienteerumisjooks ongi selline maastiku, mitte suure maastiku, aga siis paari ruutkilomeetri maastiku teema. Ja selgus siis, et rohkem on tehtud orienteerumiskaarte aladele, kus on tihedasti reliefjooni, see on siis selle tõttu, et suur osa nendest orienteerumisradadest ja punkti paigutamisest seostuvadki reliefiga, et pannakse kas künka otsa või mingi nina tippu. Ja lisaks siis selgus, et neid on rohkem okas metsades. Kindlasti on orienteerujatel näiteks sellises hõredas männikus saab harrastada kiiret orienteerumisjooksu. Ja kaardil siis näete, et eristub selline Vahe-Eesti ja Lõuna-Eesti piirkond heade orienteerumismaastikega. Ja huvitava asjaolune saab veel siin näha, et põlevkivi kaevanduste aheraine mäed paistavad ka üsna heade orienteerumismaastikena nende andmete põhjal. Ja iseenesest see ei pruugi olla täiesti vale, et neid ongi nimetatud nagu selliseks eriti väljakutsuvaks või rasketeks orienteerumismaastikeks, et seal on siis hästi palju sellist reliefi ja tihti peale männikud. Millised paigad siis Eestis on aktiivsel kasutusel matkamiseks ja looduslike huviväärsustega tutvumiseks? Siin kasutasime nüüd kahte lähenemist, et esiteks koguti kokku andmed kõigi looduslike huviväärsuste kohta erinevatest andmebaasidest. Et sinna hulka kuulusid siis suured kivid, mitte kõik suured kivid, aga siis need, mis olid nagu märgitud huviväärsustena, siis erinevad huvitavad pinnavormid, tähendust omavad puud, allikad ja nii edasi. Ning teise lähenemisena siis kaardistati rekreatsiooni taristu. Võeti arvesse matkarajad, vaatetornid ja muu taoline, parklad, mis on siis matkaradade juures, ning moodustati nende ümber puhver. Olenevalt sellest, kui lai ala nagu võiks olla seotud selle matkamisega või vaatlemisega siis selle taristuobjekti ümber, et näiteks vaatetornid said 50 meetri see puhvri, et mingi lähiraadius, mis sealt eriti hästi siis paistab. Ning siin
kaardil ongi siis kuvatud need nende taristu objektide, ei, kaardil on kuvatud siis kõik need objektid, et mitte taristu objektid, vaid kokku. Ning kui vaadata nüüd neid taristu objekte, siis selgus, et neid on eriti palju metsades ja see juures just laanemetsades, palumetsades, ehk siis sellistes metsades, mis tegelikult on nagu ökosüsteemi seisundi mõttes kõige rohkem pihta saanud. Ja järgmise teenuse juurde. Loodusfotograafia. Siin selle teenuse või looduse hüve kaardistamiseks me siis uurisime, et milliseid kohti on pildistatud ja sotsiaalmeediasse need fotod üles laetud. Kuna sotsiaalmeediast on võimalik ilma andmekaitsega vastuolu minemata alla laadida fotosid, millel on ka koordinaadid küljes, siis saabki koostada sellise kaardi. Et lisaks kasutati fotode automaatset jagamist maastikuvaatlusteks, siis fotodeks, mis seostusid virgestustegevustega ja elustikuvaatlustega. Ning neid asukoha punkte mudeldati olenevalt siis erinevatest andmetest, kaugseire, etaki andmetest ja Elme baaskaardist lähtuvalt. Ning saadigi siis sellised mudelkaardid, mis näitavad siis tõenäosust looduse pildistamiseks. Ja vasakpoolsel kaardil on siis näha mudel, kus ei ole võetud arvesse eraldatust, ehk siis kaugust inimtekkelistest objektidest. Ning sellel kaardil on näha, et need fotod koonduvad teede ja asustuse lähedale. Aga teisel kaardil, parempoolsel, on siis nii-öelda maha lahutatud see eraldatus ning on näha, et esile tulevad sellised objektid, siis kuhu inimesed viitsivad minna ka kauge maa taha pildistama. Lisaks fotodele kujutatakse loodust ka maalidel. Ja selle looduse hüve analüüsimiseks vaadeldi läbi tuhandeid maale erinevatest kogudest, Eesti kunstimuuseumi maalikogust kõige rohkem, aga ka Eesti rahvamuuseumi kunstikogust näiteks. Ning võeti siis välja sellised maalid, mis on kas maastikumaalid või siis et loodusmaalid laias laastus. Ja neid oli siis 16%. Neid analüüsiti edasi, kirjeldati umbes 30 tunnust iga maali kohta. Näiteks, et milliseid liike seal on kujutatud, milliseid ökosüsteeme, mis on esiplaanil ja mis ökosüsteeme seal veel esineb. Ning sektor diagrammil te näete, milliseid ökosüsteemi tüüpe oli siis sellel esiplaanil või põhilise kujutlusobjektina maalidel kõige rohkem. Ja nendeks oli siis niidud. Ja samuti veekogude lähedal on palju tehtud maale, et on rand, rannik ja siis mere, nii mererand kui ka järvede ja jõgede äärsed maalid. Muidugi siin tuleb mängu see, et neid avakooslusi on, need on nagu traditsiooniliselt maalilisemad ja võimaldavadki sellist maastikumaale, aga siis on hiljuti tehtud ka Eesti metsamaalide analüüs, mis jõuab järeldusele, et
hoolimata vähesest nähtavusest on metsadel mitmetahuline väärtus kujutamise objektina. Ning kuigi vana metsa eluvõrgustikul ei pruugi olla tavamõistes sellist, ei pruugi olla tavamõistes maaliline, siis saab seda ikkagi tajuda esteetilisena. Ja nii ongi maalitud ka palju metsasid. Enamikel juhtudel on see siis vaade metsale eemalt, mis siis selle sektordiagrammi puhul liigituvadki sinna niitude või randade sektorisse tüüpiliselt. Aga siis päris levinud on ka sellised puude portreteerimise maalid, kus siis tüüpiliselt kujutatakse vanu erikujulisi puid, mida siis maal isikustab nii-öelda. Ja levinumad liigid on kask ja tamm. Ja vähem on kujutatud metsa sees olemist, kus püütaksegi anda tunne sellest metsaolustikust, kas siis ümbritsetuna metsast või rajal jalutades. Või siis ka metsast, vaated metsast välja, et kunstnik ise on metsa sees ja see näiteks oksad palistavad teda ja ta vaatab avarusse. Siis looduslikest pühapaikadest. Jällegi kogutud andmed erinevatest andmebaasidest nagu RMK pärandkultuuri kiht, kultuurimälestiste register, keskkonnaregister, Eesti rahvusarhiivi mälumaastikud ja nii edasi. Ning need on siis koondatud looduslike pühapaikade andmekogusse. Ja selle põhjal koostatigi selline tiheduskaart, millest tuli välja, et 2/3 pühapaikades tasub metsas ja neist jällegi 25% laanemetsades, sellistes viljakamates metsades. Aga 10% looduslikest pühapaikadest olid ka väikepuistutes, mis näitab nagu just nende väikepuistute olulisust ka looduse hüvede pakkumisel, et sellised näiteks iidsed kalmekohad ja võib-olla ka väikesed hiiekesed. Siis edasi räägiksin veel haridusteaduslikust potentsiaalist, kus siis ühe indikaatorina kasutati riiklikus seires olevaid kohti ja alasid ja koondati need jällegi ühele kaardikihile, mis võimaldab saada ülevaate. Aga see on kindlasti ainult selline üks indikaator sellest teenusest, mitte ei peegelda siis kogu võimaliku potentsiaali, mis ökosüsteemidel hariduslikult ja teaduslikult võib olla. Mõned liikidest on kultuuris saanud erilise tähenduse. Näiteks hunt on Eesti rahvusloom ja juba muistetel aegadel annud ainast juttudeks, lauludeks ja tugevateks tunneteks. Ja selle tõttu siis tegime ka hundi elupaiga eelistuse kaardi, kus kasutasime siis riikliku seire jäljeloendusandmeid ning lisaks GPS kaelustega varustatud huntide andmeid. Ja kombineerisime neid siis Elme baaskaardiga, kus kasutasime just soode, avamaastike ja metsade siis tunnuseid. Ja no, sealt tuli siis välja, et nad väldivad oma liikumisel soid ja eelistavad metsa ning väldivad ka avamaastiku. Avamaastiku all on siis siin mõeldud põlde, niitusid ja tehnomaastike. Ja jällegi siis see kaart näitab Vahe-Eesti metsade olulisust ning alutaguse metsade olulisust.
ja võib-olla tasub tähele panna ka seda , et need kaks metsast piirkonda on omavahel üsnagi vähe või vähe pidevalt ühendatud . Sellel kaardil on nüüd jällegi selline nagu kohapõhine väärtus , mitte ei ole arvestatud siis neid liikumisbarjääre , näiteks kuna huntidel on raskem minna üle mere või üle raudtee , et siis neid ei ole siin arvestatud , et see näitab konkreetselt selle , lihtsalt selle ökosüsteemi sobivust . ja lõpetuseks siis hästi suur tänu kõigile analüüsis osalenutele ja nende kaartide taga on tohutu hulk andmeid tegelikult , mida on kogunud erinevad organisatsioonid ja nende taga omakorda inimesed . ning kõigile kaasamõtlejatele samuti suur aitäh !